Neler var orada başka? Yiğit'cim yapma öyle. Hayır hayır. Yiğit lütfen lütfen. Yiğit'cim lütfen. Tamam onu da göstereceğiz. Gel. Hadi gel Yiğit. Tamam hadi gel. Hadi gel. Sen burada gıdak gıdak göstersene anneye. Tamam bir tane. Şimdi arkadaşlar bildiğim ama benim için çok özel olan bir kargo aldım. Bunun siparişini dün değil önceki gün ya da dün müydü? Dün mü verdik? Ne zaman verdik hatırlamıyorum. Biliyorsunuz ki biz zaten kitap okumayı falan çok seviyoruz. Ben bir süredir sadece böyle işte çocuk kitapları okuyordum. Yani çocuk gelişim kitapları. Yani okumak istediğim tarzda kitaplar biraz fazla okuyamıyordum. Serkan'cığım bana bir hediye almak istedi. Çok uzun süredir kendisi takip ediyormuş. İlber Ortaylı ve Şermin Yaşar'ın kitabı. Bu sadece 50.000 adet basıldı yanlış hatırlamıyorsam ve imzalı bir kitap. Gördüğünüz gibi benim için dediğim gibi özel bir kitap. Bu böyle Kınalı Serçe ismi. Birazcık şeyine baktığım zaman işte diyarın birinde göğsü kınalı bir serçe varmış. Ne zaman gök gürlese yere yatar ve ayaklarını gökyüzüne doğru kaldırırmış. Bir değil, iki değil, üç değil, bir gün göğsü kınalı serçeye sormuşlar neden böyle yaparsın diye. O da böyle bir açıklama söylüyor falan. Çok güzel. Hoşuma gitti böyle şey ve kapağı falan o kadar tatlı ki böyle. Şurası parlak yaldızlı. Yaldızlı değil. Parlak ne baskı deniyordu buna? Lak baskı. Önceden matbaada çalışmıştım birazcık biliyorum. Ya bunun benim için özel olmasının nedeni sadece sınırlı sayıda imzalanmış bir kitaptı ve onu böyle almak istedik. Çok hoşuma gitti. Böyle bir ayıracı, işte böyle küçük görselleri falan var. Ve İlber Ortaylı ile beraber olması da ekstra bir hoşuma gitti. Buradan kocacığıma teşekkürlerimi tekrar iletiyorum. Çok güzel. Şimdi bir koba bakacağız bir de. Yani bu kitap evet okey bunu imzalı diye yaşadık ama bundan sonra normal böyle yapraklı kitap değil. Kobo'ya indireceğim. Şimdi bir kargomuz daha geldi hızlıca. Şuna bakalım. Bunun da ne olduğunu biliyorum. Zaten temizlik yaparken kontrol etmiştim. Kargoda hangisi geliyor falan diye. Birisini anneme şey yapmıştık. O muydu bu muydu falan diye bilemedik. Şu Karyoka'nın sulu boyalarından söyledim. Bunlarda 2 tane alınca daha mı uyguna geliyordu? Neydi öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ya da tek mi satılmıyordu neydi? Böyle işte fırçasını sadece değiştireceğim. Daha tombul bir fırça almam lazım Yiğit için. Bakalım nasıl açılıyor. Şöyle. Yani güzel idare eder ya Yiğit'e. Zaten çok böyle sanatsal bir çalışma yapamayacağız muhtemelen sulu boyayla. Denemek için almak istedim. Bir tanesini açtım. Hemen kullanırız zaten. Hemen hızlıca Yiğit'e bir şeyler yedireceğim. Gel anneciğim. Arkadaşlar selamlar.
Saat 5 oldu. Ben daha anca böyle bir selam verebiliyorum size. Çünkü tüm gün böyle ev temizliğiyle uğraştım. Komple evi temizledim, toz aldım. Arka camların önlerini falan yıkadım. Derken bayağı bir iş vardı bugün. Saat dediğim gibi 5 ve ben daha yeni böyle şey yapabiliyorum. Hemen bir duşa girdim. Nevresimler falan zaten değiştirmiştim sabahın köründe. Şimdi güzel bir kahve yapacağım. Oğlumun odasında ona böyle biraz pirinç falan dökeceğim. O böyle pirinçle falan birazcık huysuzluğu var. Tamam anneciğim, kahve yapalım beraber, olur mu? Onun biraz huysuzluğu var. O böyle regl olurken ben de birazcık hem dinleneceğim. Tamam bebeğim, alacağım. Şimdi tamam bir tanem. Bu kadar işin üstüne bir de Yiğit'le uğraşmak biraz zor geliyor. Tamam hadi gel. Gel. Hoppa. Şimdi dediğim gibi bir kahve yapacağım Yiğit'in odasında. O oyun oynarken ben de kahve içip birazcık dinlenmek istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Yiğit bugün hiç yemek yemedi. Değil mi? Hiç yemedi arkadaşlar. Hiçbir şey yemedi ya. Hiç. Normal böyle muhallebi yaptım, yok. Kıymalı tarhana yaptım, yok. Yoğurt çorbası yaptım, yok. Makarna yaptım, yok. Hiçbir şey yemedin bugün. Hiçbir şey yemedi. Hayır. Anne itme anneciğim lütfen. Yiğit'ciğim inmek ister misin kucağımdan? Kucağımdan inmek ister misin? Tamam iniyorsun, hadi gel. Şimdi bir kahve yapacağım. Dediğim gibi birazcık dinleneceğim. Daha sonra artık yemekte Serkan'a tavuk koydum. Ben taze fasulye yiyeceğim. Annemden taze fasulye getirmiştim. O duruyordu. Ben taze fasulye yerim. Serkan'cığım tavuk yer. Ama sadece tavuk da yetmeyecek ona ya. Ve biz market alışverişini hala yapamadık. Yani bayağı bildiğiniz hiçbir şey yok. Enginar yapayım dedim. Ama enginar içinde limonun falan da yok. Bilmiyorum yani, büyük bir market alışverişi yapmamız lazım. Ama ne zaman yaparız bilmiyorum. Şu ara birazcık Serkan'ın işlerinden dolayı biraz yoğunluğu var. Şu ara olmuyor. Muhtemelen hafta sonuna kalacak o. Çünkü evde hiç yumurta yok. Hiç domates yok. Hiç salatalık yok. Hiçbir şey yok. Ya bildiğiniz dolap tam takır kuru bakır derler ya. Aynen o durumda. Neyse bakacağız, yapacağız artık bir şeyler. Aslında bir dakika, tavuğun yanına ne yapabilirim, böyle yemek gibi bir şey olsa. Tavuk. Evet, yanına bir şeyler yapmam lazım. Bulgur yapsam 3 kaşık bulgur yiyebiliriz sadece. Ayarlayacağız bir şeyler artık anneciğim. Şu dondurucuma bakayım ya, bir şeyler kaldı mı, var mı? Uykusu geldi. Gündüz o kadar az uyudu ki saat 5 ve uykusu geldi. Neyse şu kahvemi yapıp ben dinlenmeye çekiliyorum. Kahvem yanımda. Önümde yığınla Yiğit'in çamaşırları var. Oğluma da şöyle güzel. Ayakkabısının tekini çıkarmış, teki duruyor. Oraya da böyle bir güzel işte pirinçtir bilmem nedir falan koydum. O böyle güzel kürekle doldur boşalt yaparken ben de çamaşırları katlayıp birazcık dinleneceğim. Arkadaşlar cumartesi gününden selamlar. Baba. Şimdi gelecek baba anneciğim. Baba. Şimdi gelecek baba bir tanem. Serkan'la bir fabrikaya kadar geldik. Diyetisyenden çıktık. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Anneciğim gelecek baba. Ay o kadar çok böyle baba diye bağırıyor ki. Baba. Gelecek şimdi anneciğim baba. Vallahi indireceğim seni arabadan şimdi. Baba. Dur anneciğim. Oturur musun artık? Otur. Diyetisyenden çıktık. Şimdi Serkan'cığım kilo almış malum. İşte biraz ödem tutmuş. Anneciğim lütfen. Gelecek şimdi baba, bekle lütfen. Ay yok arkadaşlar, saniye durmuyor yerinde ya. Baba. Gözlüğümü leş gibi yaptı ya. Şimdi Serkan'cığım dediğim gibi birazcık kilo almış. Ben de 3 kilo vermişim toplamda. Yani haftaya 1 kilo düşüyor diyebiliriz. Serkan'cığım geçen haftadan bu yana malum biraz stres, işte 3 gün falan şeydi, Kayseri'ydi, Ankara'ydı falan derken yolda falan biraz ödem tuttu ve çok su içmedi bu süreçte. Gelecek baba. Bir kahvaltı yapacağız. Yiğit'e bir ayakkabı artık gerçekten almamız lazım. Çünkü bayağı kötü şeydeyiz. Baba. Gelecek anneciğim baba lütfen. Baba. Vallahi indireceğim. Şimdi fabrikanın içine salacağım çocuğu. Baba. Gelecek anneciğim. Baba. Yiğit atıştırmalık falan aldık. Yanımıza suyumuzu falan da aldık. Kahvemi de aldım. Benim kahvem nerede?
Kahve, evet, kendime bugün takı falan bakmak istiyorum. Serkan'a ben sevgililer günü hediyesi 2 tane gömlek almıştım. Onlar çok büyük geldi. İade ettim. İade oluşturdum. Şimdi bakalım tekrardan başka bir şey bakacağız. Baba. Hiç arkamdan böyle anne anne diye bağırmadı biliyor musunuz? Baba. Gelecek anneciğim. Baba. Ya dünkü hüsrandan sonra yemin ediyorum var ya, bayıldık ya. Her şey mükemmel. Her şey var. Hadi gidiyoruz. Yiğit. Hadi gel. Hadi babayı takip et. Baba. Anneciğim hadi gidelim. Hadi. Ne yapıyorsun bir tane? Anneciğim. Gel hadi. Hadi bak gel. Oy. Eve geldik. Kısaca bir aldıklarımızı bir göstereceğim size. Çok güzel şeyler aldık ya. Bir tanesi özellikle bayağı güzel. Diğeri evin her evine ihtiyacı olan bir şey. Biz tuvaleti değiştirdik. Şu kare büyük olanlardan baktık ya. Hani baksak mı falan diyorduk. Gitmişken de vallahi indirim vardı, aldık onu da. Aklımızda bizim şömine vardı. Söylüyordum ya daha öncesinde bir şömine almak istiyoruz falan diye. Şömineler bizim şu televizyonun alt kısmına olmuyor. Yani şunun ismi neydi? Şunun. Oyun kolu. Oyun konsolu falan vardı. Onlar sığmıyor. Şu arka taraftaki dağınıklık işte Apple TV'nin şeyi falan olmuyordu. Biz de küçük, daha değişik bir şey almak istedik. Şimdi bir bakalım. Hem ona bakalım hem şu kargomuza bir bakalım. Selamlar. Biz eve geldik. Kargomuzu aldık. Küçük bir alışveriş yaptık. Evet. Bu Yiğit'in kargosu. Önce Yiğit'in kargosunu açalım. Babasıyla oynamaya gidecekler çünkü. Çok nazlı. Biz şu manyetik blok istiyorduk aslında Magnatiles'inkilerden. Ama hani Yiğit oynar mı oynamaz mı falan Ne birazcık kadar böyle. Ha? Ne kadar bu? Bu 3800. Magnetiles de o kadar oldu değil mi? O 4000 küsür ve yüzlüydü, bu 140'lı. Hani zaten bunların İkisi aynı mı? Ha? İkisi anneciğim bak Nasıl yani? İkisi Magnatiles'le şeyler zaten bunlar birbirine uyumlu. Eğer şey yaparsa Magnatiles'in zaten yol setini de düşünüyoruz almayı. Ver açayım istiyorsan. Şunu evet ya. Bir babası açsın Yiğit'e bir tanesini. Bir tanesini de biz açalım. Sonra Yiğit gitsin babasıyla oynasın. Annesi de aldı. Ya, tipe bakar mısın şu? Biz şunu aldık şu Moglim'in en muadil olan buydu. Aşkım burayı açmadım. Ben burayı nasıl açayım? Ver. Şunu da aç. Bunun içinde de böyle kitapçığı var. Bu kitapçıktan neler yapılabileceği gözüküyor. Nasıl ya? Bunların hepsi aynı mı şimdi? Nasıl hepsi aynı mı derken? Her kutunun içeriği aynı mı? Toplam 140 parça. Ne bu ya? O da işte onları yapabilirsin diyor. Ben onu da Örnek açayım. kitapçık koymuşlar bir tane de. Bunların böyle sağlamlıkları hatta Magnatiles'inkilerden daha karşılaştırma videolarını izledim. Magnatilesler 5. Anneciğim Magnatilesler 5 tane birbirini tutuyordu. Bunlar da 6 tanesi birbirini çok rahat bir şekilde tutuyor. Şöyle. Dur. Bunlardan şimdi oğlumla beraber babası bir güzelce ev, araba, ağaç artık ne yapmak isterlerse yaparlar. Bunun dediğim gibi yani Magnatiles Allah'tan böyle şeyleri birbirine uyduğu için Magnatiles'in şeyini düşünüyorum, yol olanını. Onu da bakalım yakın zamanda alırız diye tahmin ediyorum. Şimdi Yiğit'le babası gitsin, bunları bir güzelce açsınlar, oynasınlar. Bunlar için bir teneke kutu alacağım bir de. Aşkım şunları da aç. Babası açsın. Otur. Şu an numaradan bağırıyor. Evet. Çok güzel. O kitapçık neredeydi? Oyna. Evet, babasıyla oynasın Yiğit bunu. Ver onu da. Hangisi? Bende değil ki. Bir tane daha olması lazım. Var. Nerede? Bak Yiğit'in altında. Aa bunu.
güzelce onu açtık anneciğim. Onu baba açtı ya şimdi. Yiğit bundan ev yapsın. Ya bu böyle açıl uçlu oyuncaklar çocukların hani gelişimi için filan. İçinde bak torbası varmış. Süper, ben o zaman ahşap bir şey almama gerek yok. O zaman onun içinde de var. Hangisinin yok? Var. Yok. Var. Bak. Nerede? Burada. Taşıma çantası. Hani olur da tatile matile gidersek. Mantıklı. Tamam koy içine poşetleri. Evet, hepsini o zaman. Tamam. Sen bunları al Yiğit, babayla beraber gidin. Babası al bunları Yiğit. Hadi oğlum gel gidelim oyun oynayalım içeride. Açtım aşkım açtım. Hadi gel gidelim içeriye gidelim. Al bunları taşı Yiğit. Hadi gel. Tamam. Al hadi. Anneciğim kafasını vurdu. Anneciğim. Nereni vurdun? Anneciğim. Bak anneciğim. Hiç uyumadı bugün. İnanılmaz huzursuz. Al bunu babaya götür. Ne oldu anneciğim? Neren acıyor? Tamam. Tamam bir tanem. Tamam. Tamam bir tanem. Tamam anneciğim. Tamam. Oy kuzum benim. Tamam. Bunların böyle şeyleri çok güzel. Yani hani açık uçlu oyuncak olduğu için çocuğun böyle oyun kurma şeyini falan da bayağı destekliyor. Çok güzel oluyor. Bu kutu kaldı bir tanesi burada. Yiğit bunu babaya götür. Şimdi gitsinler onlar böyle bir güzelce oynarken. Ben de şunu açayım. Sizi bir şöyle ayarlayayım. Öyle bence daha rahat bakarız. Şimdi vallahi Yiğit gelecek diye açıyı da çok böyle hızlı şey yapamadım, ayarlayamadım ya. Hemen 2 dakika. Ay bunu da çıkardım yerinden nasıl takacağım? Şimdi biliyorsunuz ki ben hani hep şömine falan istiyordum ya. Bizim ama şu televizyonun yüksekliğine şömine uymuyor. Çünkü şömineyle üst şeyinin arasında 30 santim falan boşluk kalması gerekiyormuş. Bizim şu mesafe dar geldi. Oraya olmadı. Şu köşe için düşündük. Kolonu şuraya. Buraya da o kenarlıklar falan gelince dar geldi. Ve spinik bisiklet falan kötü duruyordu. Hani böyle saçma duruyordu yani bu tarafta da. Dedik ki artık ilerleyen zamanlar için bir çözüm bulursak bakarız. Bulamazsak gene böyle ufak bir şeyler olsun istedim. Serkancığım bunu gördü, gösterdi. Ama bunu ben nasıl çıkaracağım da takacağım. Yapacağım. Biz ne market alışverişi yapabildik, ne bir şey yapabildik var ya. Şu masaüstü şömineler var ya. Onlardan aldık idareten. Hani maksat zaten ambiyans olsun. Çünkü bizim zaten hani evimizde klima var, doğalgaz falan var. Hani ısıtma amacıyla baktığımız bir şey değildi bu bizim. O yüzden dedik ki bu olabilir. Kalçada kullanmaya o kadar korkuyorum ki. İnanamazsınız. Çok keskin ya. Nasıl kilitlenir acaba? Şimdi şunu ben açayım. Kurabilirsem kurayım. Kuramazsam Yiğit uyuyunca Serkan kurar. O zaman gösteririm. Bunu biz nereye koyacağız onu da bilmiyorum. Biz büyük boyunu aldık. Yani çok büyük değil, çok küçük de değil. Ama bence güzel. Yakıtını da aldık. Bazı olumsuz yorumlar vardı bunlarla ilgili. İşte yakıtı yarım litrede 1 saat mi yanıyordu? Az yanıyor gibi falan gibi işte şey vardı. Zaten saatlerce yakacağımız bir şey değil bu bizim. Çünkü hani ateş ya direkt ben de çok şey yapamam. Korkarım falan. Şöyle söndürmek için şeyi var. Çubuğu. Çubuk mu? Onun ismi neyse işte. Bunu ben yapar mıyım ya? Ben bunu yapamam ki. Monte edilmesi lazım bunun. Şuralarını sökeyim. Ama bu çizer masayı da. Ben size bunun kurulmuş halini göstereyim bence. Çünkü zaten kurmak çok da kimsenin dikkatini çekmez.
Bunun içine bazıları taş koyuyormuş. Taşı bir bakacağız. Eğer bu şekilde hoşuma gitmezse taşı alacağız. Vidaları falan burada. Neyse bunu kuralım. Ben size kurulmuş halini göstereyim. Hem daha güzel olur. Daha şık durur. Şu masanın üstünü boşaltayım. Belki masanın üzerine koyarım. Ortaya böyle şamdanlar falan bir şey yaparız. Güzel çiçekler gördüm ama online'da daha güzel çiçekler buldum. Çiçek alacağım. Bilmiyorum bir şeyler bir almak istiyorum. Evi artık böyle bir hareketlendirelim. Bir şöyle güzel olsun falan. Üzerimi değiştireyim artık. Pijama moduna geçelim. Bugün daha dışarıya çıkmam. Canım hiç dışarıya çıkmak istemiyor. Aslında bir eczaneye gitmemiz lazım. Ama bilmiyorum. Bakacağız. Bir şeyler yapacağız artık. Neyse şimdi oğlum ve kocamın yanına gidiyorum. Şömineyi biz bu köşeye koyabilirdik. Ama peteğin yanında kötü dururdu. Neyse artık şömineye gerek kalmadı. Bunu aldık yani. Zaten maksat dediğimiz gibi ambiyans olsun, bir ışık olsun. Bunu kurarız sonra. Bununla ilgili şöyle güzel hem shorts hem de şöyle güzel Instagram için bir reels çekeriz. Bence hoş olur. Bunu atayım mı Ece bir daha? Neyi? Çeviri atmaya gerek yok. Bir kere giydim bence atma. Şimdi hızlıca bir market alışveriş yaptık. Gel buradan göster Yiğit, gel buradan göster. Bunu? Onu dün giydin mi? Yok. Bugün giydin sadece. O zaman atma, niye atıyorsun çocuğu? Bence atma. Gel Yiğit. Yiğit'ciğim gel buraya bak, buraya bakalım. Gel beraber bakalım. Gel, otur. Hadi gel. Biz tüm gün evde pinekledik. Daha sonra hızlıca bir market alışverişi yapmaya gittik. Yani biraz böyle bizi şaşırttı açıkçası market. Baba seni çağırıyor. Hadi git kefir içirsin sana. Hadi git baba çağırıyor. Suyu götür babaya ver içsin Yiğit. Hadi ver onu içsin baba. Götür içsin. Hızlıca bir market alışverişi yaptık. Ya bir tık da şoka uğradık açıkçası. Şu kadarlık alışveriş 5.000 lira tuttu. Şoklardayız yani. Birazcık domates aldık. Bir tık böyle bir garip oldu ya. Fişi falan bir kontrol edeceğim. Bir salatalık aldık salata için. Minik bir mandalina aldık. Ara öğünlerde Serkan'ın 3 tane mandalina var. Çok azıcık soğan aldık. 4 tane soğan. Ya bu kadar şey nasıl 5.000 lira tutabilir ya? Şöyle 2 file. Anneciğim bırakır mısın orayı? Bırak bak baba çağırıyor. Ver suyu içsin baba. Tamam Yiğit'ciğim bırakır mısın orayı? İçti mi baba onu? 4-5 tane kadar elma aldık, kırmızı elma. Şöyle 2 file dediğim gibi portakal aldık. Sıkmalık, bunları sıkarız hafta içi Yiğit'le falan içeriz en azından diye düşündük. 2 tane kepekli şey aldık, etimek. Bunlar şey kahvaltılarda ya da işte akşam yemeklerinde falan. Yani bir dilim ekmek yerine 2 dilim bunlardan yenilebilir dedi diyetisyen. O yüzden biz de bunlardan aldık. Sabah kahvaltılarda daha iyi olur diye. Annem. 2 tane yumurta aldık. Aşkım. 2 tane yumurta aldık. Bir Trenin, bir Orvitalinkini aldık. Orvitalin zaten yumurtaları çok güzel. Eminiz ki yumurtası da güzeldir. O yüzden onu aldık. Yani bir deneyelim dedik. Şu Hayfene'nin kanatlı hayvanlar ve işte beyaz et için olan baharatımız bitmişti. Onu aldım. Yaban mersini aldım. Böyle gittikçe şey yaptıkça sık sık alıyorum zaten. Daha sonra birazcık siyah zeytin aldık açık. Birazcık da yeşil zeytin aldık. Bunlar gayet güzeldi tatları. Şöyle bazen böyle acil şeyler için fasulye pilaki aldık. Yemeklerde böyle işte 7 kaşık yemek falan koymak gerekiyor ya. Anne. Onun için. Efendim anneciğim. Baba. Karnabahar aldık. Bunu şimdi haşlayacağım ve yumurtayla fırına süreceğim. Birazcık muz aldık. Ya şimdi biz hesabı yanlış yapmış olabilir miyiz? 5.000 lira nasıl tuttu? Hala bir bakmam lazım. Yiğit'ciğim bırak orayı. Bırak bak gel annenin yanına. Annenin yanına gel. Yiğit gel buraya Yiğit. Lütfen. Yiğit bırakır mısın? Bir tane tereyağı aldık. 1 kilo. Bir tane kefir aldım. Kefirzadeyi görmüşken başka bir marka zaten alamazdım. Görünmezsin. Pirzola aldık. Bunu şimdi marine edeceğim ve şey yapacağım. Yarın pirzola yiyecek Serkan. Yumurtalar için böyle hindi füme aldık. Sade yumurta. Gerçi yağda kırılmış yumurta sadece 2 kere yiyebiliyorsun ya. Bir sen şunları kontrol etsene. Bunlar da %10 düşmüş mü? Şöyle bir 600 gram kadar bir şey aldık. Et.
Kas kebaplık et. Ya et gerçi evet. Şu dediğim gibi şeyi aldık. Bolez köylümün şeyini. Şeyinkine baktım, Orvital'in tavuğuna. Orvital'in tavuğu yoktu. Bolez vardı. Ben de bolez aldım. Bunu biz bütün alıyoruz ve parçalatıyoruz. Öyle daha iyi oluyor. Mama. Evet. Bir tane ekmek aldık. Uno'nun tam buğdaylı. Yiğit'ciğim bırak ne olur lütfen. Bak kefir, baba aşkım kefir versene Yiğit'e. Gel Şurada oğlum kefiri. kefir içelim. Hadi baba sana kefir içirsin. Gel ye. Hemen Serkan'ın kefirine zaten bir çöreklendi. Gel. Şu Serkan böyle bir tane shot aldı kendine, prebiyotik shot. Activia'nın çileklisinden almış. Ara öğün niyetine falan. Evde yoğurt hiç kalmadı. Yoğurdu normalde kendim yapıyorum. Serkan'cığım benim yaptığım yoğurtları genelde beğenmiyor. Sevmiyorum. Kötü oluyor senin yoğurdun dedi. Aa, oğlum ekşi oldu. Bir kere en son ekşi tuttu. O da zaten şekerini koymadım o yüzden. Kendi trenin yoğurdunu aldım. Bundan sonra kendisi hazır yoğurt yiyecekmiş. Çık önümden anneciğim. Etli nohut. 2 tane ton balığı. Zeytinyağlı. Gel kefir iç. Gel. Bir tane göbek. Yiğit'in kuru üzümü çok az kalmıştı. Bir tane kuru üzüm aldım şöyle. Yiğit. Niye böyle koşuyordun? 2 tane süt. Hala yulaf sütü almayı unuttum ben ya. Dilimlenmiş yeşil zeytin, siyah bulamadık. Siyah hiç kalmamış. Salatalar falan koymak için de işte siyah tutar da yapacak bir şey yok. Limon o kadar kötüydü ki 2 taneyi zar zor seçebildim yani. Bir tane barbunya pilavı, bir tane de şey. Bu neydi? Etli nohut. Bunlar işte böyle şey. Ben yapamıyorum diye. Almak istedi. Bir tane daha kefir çıktı ve 2 tane de kivi aldım ben. Bedik. Bir tane tatlı patates ya, şunu bile zar zor seçtim ya. Mantar aldım, bir tane istiridye mantarı, bir tane kültür mantarı. Bu istiridye mantarı ve kültür mantarını ben şey yapıyorum böyle soğanla, böyle peynirle falan böyle pişiriyorum, domatesle falan, çok güzel oluyor. Bir tane şöyle Uno'nun tam buğdaylı, chialı grisinisini aldık. Ara öğün niyetine, yanında işte bir kefirle falan. Yiğit'e şöyle 3 tane şey aldık, bisküvi. Bisküvisi hiç kalmamıştı. Bir portakal, bir çilek, bir de zaten şu şey. Tayin pekmezli. Niye böyle yapıyor? Bir tane mısır aldık patlatmak için. Burada bir tane de bir şey çıktı. Bir tane de avokado aldık. Burası dediğim gibi 5.000 lira tuttu. Şuraları hızlıca bir toparlayayım ben, daha sonra artık güzel bir şömineyi yakıp kahve içeceğiz. Lütfen onu yapalım bugün. Dün yapmadık. Ya yaptık ama çekmedik. Hadi bakalım. İş başına. Anneciğim yapma bak. Sana biraz çilek, biraz muz yedireceğim, olur mu? Çilek. Çilek. Yiğit'e çorbasını içirdim. Muz ve çilek doğradım. Ne oldu? Kendime de şöyle küçük bir yulaf tabağı yaptım. Evet anneciğim, biraz da portakal ve greyfurt sıktım. Yiyecek misin portakal suyu? İçecek misin? Dur pipet getireyim. Pipet getireyim, bekle.
Tamam, hemen pipet alıp geliyorum. Otur sen. Evet Tamam. anne. Evet anneciğim, hemen pipet alıp geliyorum. Birazcık dik otursan şöyle ben rahat içirebilsem. Tamam. Uyu. Evet anneciğim, Ayda da uyuyacak. Hı. Şimdi hızlıca bir şeyler yememiz lazım. Aslında hızlıca yememize gerek yok. Bugün bir yere gitmiyoruz zaten, evdeyiz. Normalde annemlere gidecektim. Babam aradım. Geçen hafta gidemedik çünkü. Babam da dedi ki servisi tamire götürüyorum. Yarın alırım. İnşallah yarın için ya koltuk için ya da şey için aramazlar. Tuvalet için. Biz tuvaleti değiştiriyoruz ya. Arkadaşlar selamlar. Valla bir süredir bir şey çekemiyordum ben ya. Evet, bir tanem kargomuz var ve kargomuzu açacağız biz şimdi. Bir süredir bir şey çekemiyordum çünkü çok fazla zorlanıyorum son zamanlarda. Yiğit'in uysuzlukları falan derken bir tık böyle bizim için zorlu bir süreç geçiyordu. Şimdi annemlere gittik geldik. Sabah gittik daha doğrusu, işte şimdi geliyoruz daha. 2 tane kargomuz gelmiş. Onları bir açalım Yiğit çünkü kargo falan diye tutturdu. Onları açacağız. Annem de süt almıştı. Onu koydum. Hemen bir ısıtıyorum. Zaten orada kaynattı. Birazcık soğumuş sadece. Onları kaynatacağım. Daha sonra bir tavuk koyacağım. Şimdi hızlıca kargolarımıza bir bakalım. Şimdi 2 tane kargomuz var. Kargolardan bir tanesi H&M'den. Bu Serkan'a aldığım hediyelerden sanırım bir tanesi geldi. Ya da ikisini de gönderdiler. Bilmiyorum. Sevgililer günü, evet, bir tanesini göndermişler sadece. Neyse, bir şey olmaz. Bir de bunun siyahını aldım. Şöyle düz polo yaka tişört, bir tane siyah istiyordu. Ben de bir tane de laciverti de ben beğendim. Valla bir lacivert bir siyah aldım ama lacivert gelmiş, siyah gelmemiş. Şöyle H&M'den 2 tane, çok güzel kumaşı, yumuşacık. Majarse kumaş diye geçiyordu sanırım. Ben X-large aldım. Umarım olur. Dediğim gibi bir de bunun siyahını aldım ama siyahı yok. Yani onu bir şimdi kontrol ederiz neredeymiş diye. Bir denesin bakalım, olursa olur, hani alır. Hani giymeye devam eder. Olmazsa iade ederiz. Evet, siyahı yok. Siyahını bir kontrol edelim bakalım. Kargoya verilmiş mi, verilecek mi en azından. Bir de Wefood'dan bir kargom var. Yiğit bunun paketini açmaya çalıştı tabii ki de. Açar mı oğlumdan? Bunları ben sipariş vereli bayağı oluyor arkadaşlar. Bayağı oluyor aslında ya. Şöyle 2 tane matcha aldım. 25 gramlık yanlış hatırlamıyorsam ya bunlar. Yo, 50 gramlıkmış. 2 tane matcha aldım. Zaten bir çay kaşığı yapsak yetiyor. Yani kullansak, ki ben öncesinde yapıyordum zaten matcha. Seviyordum da ama bir süre niye ara vermiştim? Sanırım hamilelikte miydi? Ben niye ara verdim bilmiyorum. Şimdi tekrardan bir alayım dedim. Şöyle güzel. Bazı bunun tadını kınaya falan benzetiyor ama bence çok güzel ya. Şöyle güzel bir matcha latte falan yaparız. Belki akşam yaparız bunu da. Şimdi şu çöplerimizi bir şey yapalım, çıkaralım. Sütüm ısınsın hemen. Ya tenceresine mayalayacağım. Porselene yapayım diyorum ama ondan ona boşalt, ondan ona boşalt yapmak istemiyorum şu an. O yüzden direkt yani ben bu ısıttığım tencerede şey yapacağım. Mayalayacağım. Size ben şey gösterdim mi? En son avokadomun halini. Avokadoma bir bakalım. O kadar güzel oldu ki. Şurası birazcık dağınık. Yani şu dağınıklığı görmeyelim lütfen. Toparlayacağız buraları tabii ki de. Avokadom şöyle güzel yapraklar falan da verdi ve boyu bayağı uzadı. Suyu biraz azalmış. Bunu biraz daha suya koymam lazım tabii ki de. Bunu biraz daha suya koyacağız ve yeni yapraklar veriyor. Çok tatlı. Şuradan bir yaprak daha çıkartıyor. Şuralardan yapraklar çıkartıyor. Çok tatlı. Bu böyle biraz daha büyüsün. Birkaç dal daha çıkarsın. Bunu böyle şuraya kadar falan şey yapıp gömeceğiz tabii ki de. Şu kökün üstü, yani şu kısımdan altı sadece şeyde kalacak, suda kalacak. Yapacağız ama çok güzel duruyor. Belki bunu ileride aşılatırım ve avokado da verir. Baby avokado falan aşılatabilirim buna. Bunu normalde seracılar yapıyor çünkü aşılamayı.
Bir bakarız, onu da yaptırırsak bence güzel olur. Şimdi hemen yemeğimi koyayım. Fırına tavuk koyacağım. Patatesim yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyle pişireceğim bilmiyorum ya. Balıkçı gelmiş, evet. Balıklarım geldi. Çok güzeller diyor. Patatesim yok. Nasıl yapacağız? Fırında kızartmalık patatesim varsa onu kızartırım olmadı ekstradan. Ya da fırında. Bu dondurucumda bir değişik bir koku var ya. Ne kokuyor bilmiyorum. Bir yemek gibi bir şey. Ay sucuklar. Sucukların poşeti yırtılmış. Kedi miyav miyav. Evet bir tanem. Hemen şimdi önce şu yoğurdumu halledeyim. Tavukları da tencereye koyacağım. Ben tencerede kızarsınlar. Bir şey olmaz. Yanına da ekmek mi şey yapsak. Salata yaparım bir de bolca. O da bize yeterli olur diye düşünüyorum. Bu cumartesi günü diyetisyen işini nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü Serkan'ın toplantısı var. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Bir şekilde halledeceğiz ama. Şimdi Serkan'ı arayayım, tavuk koyuyorum diyeyim. Yanına da salata yapacağım diyeyim. Çorbamız da var, mercimek çorbamız bence güzel. Ay arkadaşlar, ben kaç gündür hiçbir şey çekmiyordum. Bayağı bir süredir aslında bir şey çekmiyorum. Yani parça parça böyle minik minik bir şeyler gösterdim sadece, sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra da zaten birkaç gün ara verdik. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Müthiş bir hediye aldım. Yani hiç beklemiyordum yani böyle bir şeyi. Serkan'cığım zaten öncesinde çok güzel bir gül gönderdi, gül buketi. Zaten ekstra bir mutlu olmuştum onda ama bunu dediğim gibi hiç beklemiyordum yani. Yani gidiyordum geliyordum bakıyordum filan ama hani işte söylüyordum, hatta esprisini filan da yapmıştım, acaba bir sürpriz mi geliyor falan diye. Ama hani beklemiyordum yani çünkü biz hani başka şeyler konuşuyorduk yani, bunu hiç böyle tamam alırız evet falan diye şey yapmamıştık. Hani söylüyordum size işte istiyorum falan diye, Serkan'ı ikna edebilirsem diye, ama Serkan'cığım bana müthiş bir hediye almış. Şu DJI'ın Osmo Pocket diye mi okunuyor bu? Pocket mi paket? Osmo Pocket ya da işte neyse işte şu kamerasını almış. Şimdi açılışını falan yaptık. Şu çöplerimizi hatta atalım. Şimdi kamera Serkan'cığımın elinde, bu işte kırpılması vır zıvır. Şimdi birkaç işte ayarlamasını yapmamız gerekiyor. Dedim bir süredir falan istiyordum. Şunları da atayım şuraya. Bir süredir istiyordum, böyle hep aklımdaydı. Hani çok hevesleniyordum çünkü. Benim öncesinde şey vardı, Sony ZV-1 miydi o? İlk şeydi. Hatta ben onu aldığım zaman kimsede yoktu. Daha ben vlog çekmiyordum. O kamerayı Serkan bana aldığı zaman hani işte vlog çekersin falan böyle diye işte bir şey yapmıştım filan. Çeksem mi falan diye şey yapınca direkt zaten onu almıştım. Ama büyük, bir de böyle yandan açılıyor, ekstra büyük filan diye ben çok şey yapamıyordum. Utanıyordum yani, hiç şey yapamıyordum onu. Biz onu elden çıkarıp benim telefonu yenilemiştik. Ama bu hani küçücük böyle minicik çantaya falan at çık. Bir de elde falan da şey yapmıyor. Dışarıda falan da çekerken utanmam, çekinmem falan diye düşünüyorum. Bir de biz hani böyle Yiğit böyle dışarıdayken falan böyle çok tatlı anlar oluyor. Biz işte telefonu çıkar aç bilmem ne yap falan diyene kadar. Bir de bazen telefonun hafızasında da yer olmuyor. Çünkü çok fazla uygulama falan var. Hani o böyle anları da böyle biriktirmek için aslında kameram istiyordum. Güzel oldu. Çok teşekkür ederim kocacığıma da buradan. Şimdi bakalım ayarlamaları yapıyoruz.